El último poema del niño estará escrito con sus dedos, acrílicos en su cara. Después, el siguiente será al fin el primer poema del hombre, tallado en su frente con sus propias manos, imborrable. Bienvenidos de nuevo a la estrella fundida. Ocho doce. Anoche. El aire conmovido por los coches que lo intoxican. Las palomas continúan intimidándome. Un coche se salta un semáforo. El atento policía le regala una multa. Algarabía en el semáforo. Como cada día, la madre arropa a su hija con un abrazo, esperando que se marche. El autobús del colegio de niños con parálisis cerebral llega antes de tiempo. ¿Acaso llego yo tarde? Me conmueve la perseverancia, el afecto y el eterno cariño de esa madre. Cada lágrima que derramo por su amor es un año más de vida en ambas dos. Y cada lágrima derramada en vano, una daga sobre mi costado. ¿Dónde queda el amor eterno? ¿Dónde quedan las ganas eternas de sentirte a mi lado? La idea que en su día me nublaba la razón es ahora costumbre. Ya no existe novedad en el amor. Solo lágrimas, desasosiego e infortunio. Ya no queda más que expresar mi odio hacia mí por atreverme a amar a alguien que nunca quiso amarme. Ocho quince. Pierdo el bus ante mis ojos. Desesperadamente en el suelo porque se le ha roto su juguete favorito. En medio del metro, el chavalín de unos 5 o 6 años llora a lágrima limpia, espatarrado en el suelo del vagón. Todo lo que un hombre desahuciado, abandonado, viudo o torturado podría llorar, o incluso más. El crío está realmente afectado. Acaba de perder a su Spider-Man favorito y no puede dejar de preguntarse, ¿con quién cojones va a pelear ahora Venom? Eso, pero sin el cojones, supongo. Sin el cojones que el hombre desahuciado sí añadiría al final de la frase en cuestión, sustituyendo eso sí el Venom por dinero público, bancos, paro o político hijo de puta. El guaje acaba de aprender una lección fundamental en la vida. Los superhéroes no existen, pero los supervillanos sí.
dañado, vuelo. El amor roto, vuelve. El roto desamor se desarma ante mí. Yo soy tu superhéroe, tu alter ego innato. Sobre la tierra, siento tu voluntad deshaciéndose contra la natura. Y yo, sintiéndote. ¿Por qué no puedo explicar mi razón de ser lo que siento? ¿Por qué desdichados se atreven a decir qué debo sentir cuando incluso yo lo desconozco? Nada más propio que la propia verdad me abotarga y pasa ante mí como azalea del verano. Caras lacias, imberbes e impunes, caras demacradas, híspidas y sabiondas. Retoño híspido que te consideré de mi pensamiento. ¿Por qué me enojas y añoras quehaceres de una vida inacabada? Si yo soy el Hércules, el héroe de todo inacabado flaco. El tiempo se ha dado la vuelta, ya nada vale, y ahora, el tiempo, esqueleto eterno portador de la guadaña, emerge sobre mí, esperando el momento sobre el que derretirme, aunque no quiera. Las escaleras suben, los pasos retumban. Y el cuello se cierne sobre alguien que no quiere recibir el fin. Tiempo, concepto humano para dividir el espacio. Espacio. Espacio, lugar infinito del universo en continua expansión. Efímero, el presente es efímero. Inexistente. El futuro es mentira. Hipocampo, el pasado es memoria. El despertar de la naturaleza me trae a la memoria un abrupto pasado. Alas quemadas de pasados inciertos, envenenadas por bálsamos opacos, propios de necios tunantes.
presentes inexistentes, con visiones futuras, hacia lo efímero. Entropía. Desorden pseudo-caótico que reordena el universo. Frío azul como el témpano, cielo armiño, sangre en la carretera. Desorden, caos, renacer. Vuelta al pasado, a crear un futuro nuevo, a vivir un nuevo presente de nuevo.